Ньурба оройуона Саха Республикатын биир улахан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улууһа. Оччоттон баччаҕа диэри туруу хоһуун үлэһиттэр сайыҥҥы куйааһы, кыһыҥҥы тымныыны аахсыбакка үлэни өрө туталлар. Биһиэхэ холобур буолаллар сүүрбэһис үйэ үлэҕэ рекордсменнара, от оттооһуҥҥа Виктор Дмитриев, сиилэс бэлэмигэр Иван Баянов. Ньурба уһулуччу хоһуун отчуттара республикаҕа рекорд олохтообуттара быйыл 35 сылын туолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ Ньурба оройуонугар тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр 20 тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ, 111 фермерскэй хаһаайыстыба тэриллэн үлэлии сылдьаллар. Маны таһынан 300-тэн тахса дьиэ кэргэн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын туттараллар, оҥорон таһаараллар. Ньурба оройуонун салалтата, оройуон депутаттара тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар уһулуччу болҕомтолорун уураллар. Ол курдук, бу кэнники икки сылга улуус бюджетыттан тыа хаһаайыстыбатын хайдыытыгар Сыл аайы сүүстүү мөлүйүөн солкуобай ананар үлэҕэ туһуланар. Оройуон үрдүнэн 12 538 төбө ынах сүөһү, ол иһигэр 4 562 ыанар ынах, 11 аҥаар тыһыынча сылгы, ол иһигэр 4 562 биэ баар. Сүөһүбүт ахсаанынан республика оройуоннарыгар сэттис миэстэҕэ сылдьабыт, сылгыбыт ахсаанынан бэһис. Ньурбатааҕы көтөр фабрикатыгар 46 тыһыынча сымыыттыыр куурусса иитиллэр. Манна даҕатан эттэххэ, быйыл үүтү туттарыы былаана туолан иһэр, сылгы дьылыбай тахсыыта куһаҕана суох. Саха төрүт дьарыгын, сылгы иитиитин сыспай сиэллээҕи көрөр-истэр саха эр дьонун бастыҥнара сылгыһыттарбыт быйыл эмиэ таһарылаахтык үлэлээтилэр. Сылгыттан төрүөҕү ылыыны 65 бырыһыаҥҥа тиэртилэр. Быйыл икки хаһаайыстыбаҕа сылгы базата тутулунна. Үөһээ Бүлүүгэ кыһын буолбут сылгыһыттар республиканскай күрэхтэригэр төрдүс миэстэҕэ тиксэн тураллар. Сайын Ытык Бүлүү Өрөгөй ыһыаҕар ат сүүрдүүтүгэр биэс аппыт бастаан үрдүк көрдөрүүнү ситиспиттэрэ. Үөһээ Бүлүүгэ буолбут ат сүүрдүүтүгэр эмиэ хамаанданнан бастакы миэстэ буолан турабыт. Ньурба оройуонугар сылгы иитиитин боппуруостарыгар Ньурбачаан нэһилиэгэр элбэх киһи, хаһаайыстыба кыттыылаах төгүрүк остуолга бэрт сэргэх кэпсэтии тахсан турар. Ыччаттарбытын сылгы иитиитигэр чугаһатар сыаллаах быйыл Ньурбачаан эдэр ыччатын көҕүлээһининэн хас да хонуктаах атынан айан тэриллибитэ. Бу маннык ыччат тэрээһинэ сыл аайы салҕанан барыа, өссө элбэх кыттааччылаах буолуо диэн күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар тыа хаһаайыстыбатын биир бөдөҥ тэрилтэтэ Ньурбатааҕы көтөр фабрикатын түмсүүлээх коллектива улахан авария содулун этэҥҥэ туораан, бүгүн күн аайы 40 тыһыынча сымыыты нэһилиэнньэҕэ атыылыы тураллар, былааннарын толорон иһэллэр, инники эрэллээхтик көрөллөр. Быйыл биир суолталаах объегы яйцесклад тутан үлэҕэ киллэриэхтээхтэр. Ынах сүөһү кэтэх ыалга кыралаан аҕыйыы турарынан улуус салалтата улахан болҕомтотун хаачыстыбаннай көрдөрүүлэр тупсууларыгар уурар. Маны ситиһэр сыалтан племенной үлэни, сүөһү аһылыгын базатын хаҥатыы боппуруостара тэтимнээхтик быһаарыллыахтаахтар. Ньурба оройуонугар быйылгыттан племенной үлэҕэ муниципальнай программа оҥоһуллан олоххо киирэн эрэр. Оройуоҥҥа сүөһү иитиитигэр икки племенной хаһаайыстыба, Күндээдэ акционернай общество уонна МТС Агро Ньурба акционернай общество, сылгы иитиитигэр үс племенной хаһаайыстыба баар. Степан Васильев аатынан сылгы завода, Чаппанда, Күндээдэ акционернай обществолар. Бу племенной хаһаайыстыбаларга 400 үрдүк хаачыстыбалаах ыанар ынахтар уонна тыһыынчаттан тахса племенной биэлэр көрүллэн тураллар. Онон Ньурба дьоно хайа баҕара үрдүк хааннаах сүөһүлэниэхтэрин сөп. Племенной үлэ программатын чэрчитинэн нэһилиэктэргэ быйыл 11 атыыр оҕус атыылаһыллан аҕалыллыахтаах, нэһилиэктэр истэригэр атыыр оҕус атастаһыыта барыахтаах. Ылыныллыбыт былаан быһыытынан нэһилиэктэргэ оҕус борооскуну аттааһын күүскэ барыахтаах уонна техник-осеменатордарга туттар тэриллэрин толору хааччыйыахтаахпыт. Оттооһун. Быйыл үтүө сайын кэлэн, күн-дьыл туран биэрэн, сүөһүлээх-сылгылаах тыа сирин дьоно тэрээһиннээхтик окко киирэн, ылыныллыбыт былаан 98% туоларын ситистибит, оройуоҥҥа баар сүөһүбүт-сылгыбыт кыстыыр аһылыгын булан олоробут. Сорох нэһилиэктэр атыыга эмиэ оттоох олороллор. Ньурбатааҕы кормовой хампаанньа тэриллэн, сөптөөх үлэтин-хамнаһын көрдөрдө. Ол курдук, бу тэрилтэ былырыын кураан сиригэр сир оҥорон, онно сиилэ сыһан, быйыл МТС Ньурба Агро өтөрүнэн ылбатах сиилэһин 900 тоннаны бэлэмнээтэ. Оройуон үрдүнэн быйыл 1900 тонна сиилэһи бэлэмнээн олоробут, былаан 101% туолла. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кормопроизводствоҕа программатыгар кыттан оройуоҥҥа бэрт элбэх саҥа технологиянан үлэлиир техника кэллэ. Ол курдук, Дон 86 сиилэстиир самоходнай комбайн, икки энергоемкай улахан Беларусь тыраахтырдар, саҥа технологиянан үлэлиир хаста операцияны биирдэ оҥорор агратор сеялка, киэҥ хабааһыннаах булууктар, диискэлэр кэллилэр. Маны таһынан Ньурбатааҕы кормовой хампаанньа быйыл күһүн Марха уҥуор баар фермердэргэ бааһыналарын оҥорон биэрдэ, урут үрдүк үүнүүтүнэн аатырар Ампаардаах бааһынатын Хаҥалас нэһилиэгин хаалтатыгар анаан таҥастаан эһиилги ыһыыга бэлэмнээн турар. Мелиорация. Ньурбатааҕы гидрант оройуон тыатын хаһаайыстыбатыгар олус туһалаах тутаах тэрилтэ буоларын сыллата дакаастыыр. Быйыл сайын былааннаах үлэтин таһынан элбэх хайысхаҕа таһарыылаахтык үлэлээтэ. Ол курдук, Ньурбачаан салалтатын кытта биир санааҕа киирэннэр, Ньурбачааҥҥа баар быраҕыллыбыт шлюһу чөлүгэр түһэрэн, үс улахан күөлү толордулар уонна боруобалаан курдук Сүлэ киэҥ нэлэмэн ходуһаларыгар халаан уутун киллэрэн, дьон-сэргэ улахан махталын уонна сэҥээриитин ыллылар. Маны Сүлэ нэһилиэгин салалтата иилэ хабан ылан, оройуону кытта тэҥҥэ үбүлээн, эһиил уу халытыытыгар бэлэмнээн, быйыл сайын Сүлэҕэ баар каналлары ыраастаан дириҥэтэн биэрдилэр. Маны таһынан, мелиорация тэрилтэтэ Чаппандаҕа Бөкүнэй систиэмэтигэр Хатыы нэһилиэгин күөллэрин уулааһыҥҥа бэрт элбэх үлэни ыытта. Үүт туттарыыта. Оройуон үрдүнэн үүтү туттарыыбыт былаана 5200 тонна. Үүт бородууксуйатын түһэрбэт сылтан былырыыҥҥыттан үүт туттарар кэтэх ыалларга эбии 5 солкуобай көрбүппүт үүт туттарааһыныгар туһатын көрдөрдө. Ыаллар күһүн хойукка диэри үүттэрин туттарар буоллулар. Маны таһынан ынах сүөһү ахсаана аҕыйаабатын диэн сааһырбыт кырдьаҕас дьон эдэр ыал сүөһүтүн уопсай хотоҥҥо көрүү ньыматын киллэрэн эрэбит. Ол курдук Хорулаҕа, Хаҥаласка саҥа хотоннор тутуллан бэрт таһарыылаахтык үлэлээтилэр. Бу күннэргэ Чуукаарга эмиэ маннык хотон үлэҕэ киирдэ. Үүт бородууксуйатын астааһыҥҥа түөрт кооператив Влада, Вилмар, Байар, Хорула үлэлии-хамсыы сылдьар. Астыыр-үөллүүр кооперативтар нэһилиэнньэни олохтоох үчүгэй хаачыстыбалаах үүт аһылыгынан хааччыйыыга таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сыллата саҥаттан саҥа көрүҥ бородууксуйаны таһааран иһэллэр. Быйылгы дьылга улуус үбүнэн Влада кооперативка сыыр оҥорор итальянскай оборудование атыылаһыллан, полутвердай сыыр оҥоһуллан эрэр. Кинилэр саҥа бородууксуйалара быйыл күһүн ыытыллыбыт республикатааҕы ас-үөл дьаарбаҥкатыгар иккис миэстэни ылан турар. Байар, Вилмар кооперативтар араас көрүҥнээх сымнаҕас сыыры атыыга таһаардылар. Быйыл тыа хаһаайыстыбатын академиятын кытары сөбүлэҥ чэрчитинэн үүттэн, эттэн оҥоһуллар саҥа бородууксуйа хас да көрүҥэр эмиэ үлэ бара турар, техусловиелар оҥоһулла сылдьаллар. Байар кооператив коллектива сүрдээх түмсүүлээҕин көрдөрдө. Ол курдук бу дьылга бэйэлэрин күүстэринэн, бэйэлэрин үптэринэн Антоновкаҕа улахан үүт астыыр сыаҕы тутан бүтэрдилэр. Улуус салалтата улахан болҕомтотун эти астааһыҥҥа хаачыстыбалаахтык оҥоһулларыгар уурар. Ол курдук Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын кытта сөбүлэһии түһэрсэн, Чаппандаҕа, Маалыкайга быйыл кыра сыанаҕа сүөһү убойнай пууннара тутуллан бүттүлэр. Онон Ньурба улууһа бүгүн эт техническай регламенынан үлэлииргэ бэлэм. Маны таһынан улуус бюджетын үбүн суотугар Чаппандаҕа, Маалыкайга, Дьаархаҥҥа оборудованиелар ылыллан бу нэһилиэктэргэ эт переработкалыыр сыахтар баар буоллулар, дьон дохуота үрдүүрүгэр, үлэ миэстэтэ тахсыытыгар дьоһуннаах хардыы оҥоһулунна. Мантан ыла биһиги ньурбалар бэйэбит эппититтэн оҥоһуллубут эт полуфабрикаттарын, ыыһаммыт бородууксуйаны сиир кыахтанныбыт чугастааҕы оройуоннарга батарыахпыт. Бу сыахтарга хас биирдии ыал бэйэтин этин переработкалатыан сөп. Оройуоҥҥа баар сэттэ агрооскуола тыа ыччатын олоххо бэлэмнээн, төрөөбүт түөлбэлэрин дьиҥнээх хаһаайына гынарга элбэх үлэни ыыталлар. Ил Дархан туруорар соругун толорон, практика-ориентированнай агрооскуола буолар сыаллаах үлэлии-хамсыы сылдьаллар, Кэккэ агрооскуолалар Ньурба ыаллара подсобнай хаһаайыстыбаларыгар бэйэлэрин бэйэлэрэ аһынан хааччынаннар дохуоттарын элбэттиннэр диэн аҕыйах ороскуоттаах түргэнник ситэр салаалары сайыннарарга үлэ саҕаланна. Быйыл Ньурбачаан агрооскуолата Коза ферматын, Сүлэ агрооскуолата Перепелка ферматын тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Антоновка, Хатыы агрооскуолалара тигээйи иитиитин саҕалаатылар. Бу оскуолалар инникитин базовай хаһаайыстыба буолан, түргэнник ситэр салааларынан дьарыктаныан баҕарар нэһилиэнньэни кытары ыкса үлэлиэхтээхтэр. Быйыл птицефабрика инкубатор үлэлэтэн нэһилиэнньэҕэ кус-хаас атыыланна. Оҕуруот аһын оҥорууга бу дьылга эмиэ саҥа сүүрээннэр киирэллэр. Ол курдук эдэр фермер Григорьев Владислав Аркадьевич хаһаайыстыбата тыһыынча квадратнай метрэҕэ теплица тутан, быйыл сайын чэпчэки сыаналаах оҕурсуунан, помидорунан Ньурба куорат олохтоохторун хааччыйда, хаппыыстата хамаҕатык атыыга барда. Оройуон оскуолаларын, дьыссааттарын оҕолорун олохтоох экологическай ыраас оҕуруот аһынан хааччыйар сыалтан быйыл Антоновка нэһилиэгэр кыһыҥҥы теплица оҥоһуллан бүттэ. Манна эдэр фермер Куприянов Василий ылсан үлэлээн эрэр. Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр ханна да буола турарын курдук саҥаттан саҥа сүүрээннэр киирэ тураллар, ханнык баҕарар хайысхаҕа сайдыы балысханнык бара турар. Манна олохтон хаалан хаалбат курдук биһиги эмиэ тэҥҥэ хаамсан иһиэхтээхпит, элбэхтик үөрэниэхтээхпит, кэлэн баран опыт атастаһан иһиэхтээхпит. Бу хайысхаҕа улуус салалтата программа оҥорон оройуоҥҥа үлэлии-хамсыы сылдьар ыччаттары, специалистары дойду араас регионнарыгар опыт атастаһа үөрэтэ ыыталаата. Ол иһигэр биһиги улууспутуттан агроном уонна зооинженер идэлээх специалистэр Новосибирскай уобалас бастыҥ хаһаайыстыбаларыгар баран стажировкаланан кэллилэр. Тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьар дьоммутун үөрэхтээһинин систиэмэлээхтик тэрийээри, быйыл Чаппандаҕа тыа хаһаайыстыбатын уонна оройуон кыттыгас үбүлээһиннэринэн Учебный центр аграрного производства диэн киин дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирээри турар. Бу кииҥҥэ Бүлүү бөлөх оройуоннар специалистара, сүөһү үлэһиттэрэ, сылгыһыттар хоно өрүү сытан үөрэнэр условиялара олохтонно. Бу дьиэ 15 киһи сытар гостиницалаах, аһыыр, үөрэнэр анал хостордоох. Быйыл сайын Ньурба оройуонугар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин икки улахан республиканскай тэрээһинэ буолан ааста. Ол курдук республикатааҕы массыынаннан ыыһын күрэҕэ уонна тыа хаһаайыстыбатын чэбдигирдэр программатыгар үлэлэһэ сылдьар хаһаайыстыбалар экономическай семинардара бэрт үрдүк таһымнаахтык ыытылыннылар. Үс күн устата Күндээдэ агрофирма үлэһиттэрэ Күндээдэ үтүө-мааны эйэҕэс дьоно утуйар ууларын умнан бу тэрээһиҥҥэ 18 оройуонтан кытта кэлбит 300 киһини аһатан-сиэтэн, хоннорон, республика салалтатын ыалдьыттар истиҥ махталларын ылыахтарын ыллылар, кырдьык даҕаны күн киирбэт күндээдэтэ дэттилэр. Бу тэрээһиннэр кэмнэригэр Күндээдэ дьоно Ньурба аатырбыт дириэктэрэ, убайдаатар убайбыт, бары ытыктыыр киһибит Иван Васильевич Николаев, Бытык Уйбаан бэлиэ күнүн бэлиэтээн уонна Күндээдэ агрофирма тэриллибитэ 30 сылыгар аналлаах ыһыах астылар. Бу тэрээһиннэргэ аатырбыт ыанньыксыттар Уус Алдантан үлэ геройа Михаил Николаевич Готовцев, ыаллыы сытар Сунтаарбытыттан үлэҕэ килбиэнин иһин орденнар толору кавалердара Владимир Африканович Михайлов, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин туох баар салалтата, специалистэрэ кыттаннар суолтатын олус үрдэтэн, киэргэтэн бардылар. Ыанньыксыттар күрэхтэригэр биһиги оройуонтан биэс хамаанда ситиһиилээхтик кыттыбыта бэйэтин үчүгэйдик көрдөрбүтэ. Күндээдэ агрофирма үлэһит коллектива быйыл олус таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар бастыҥ тэрилтэбит буолла. Экономическай да, финансовай да туруктара тубуста. Быйыл агрофирмаҕа ыанньык сайылыга, ньирэй сайылыга тутуллан үлэҕэ киирдилэр. 300 субай сүөһү турарыгар сабыс-саҥа хотон тутуллан дьэндэйэн эрэр. Тыа хаһаайыстыбатын олус кытаанах үлэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар үтүө-мааны туруу үлэһит дьоммутугар махтанан туран, өссө таһаарыылаах үлэни баҕаран туран, тыа дьонун өйүүр сыалтан Ньурба оройуонугар тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар үс сыллаах программатын барыла бэлэмнэннэ. Онон сарсыҥҥы күҥҥэ саҥа сылга киирэргэ тирэхпит, санаабыт модун. Туруккут санааҕыт чэгиэн-чэбдик, үлэҕит таһаарыылаах буоллун, күндү доҕоттор!